Diphu Active Reporters Team atum pen Diphu Khorsing Terang Memorial Park along charchim phrisek along adai kavepin pen bang 41 atum apran kedam atum aphan kachikimo padopon. Lasonsi kedamtang 2005 aningkan ahut monit angthin kave Dimasa Okchum Pran Asong atum charchim phrisek along Karbi Anglong Autonomous Council bus khangcheksi adai kave bang 41 Karbi aphan nopak nokek pen danglok risim kangtang pen tengkheng apran ke-en avi aphik palangdunset anpinlo. Bangso charchim phrisek Jirikindeng Police Station keparlo kedamtang 2005 aningkan Phaikuni achiklo niphai 17 arni adai avepin pen bang 41 Karbi aphan Dimasa Okchum Pran Asong atum apran armutdetlo. Apran kedamnang bang 41 atum aphan aningkanvang sitame nangchikimobom vangbomsi pining anke ningkan 20 plengtanglo. Laso ajok Diphu Active Reporters Team atum pen sitame arni ki-ik arni mate Black Day pu pen ajok Diphu Khorsing Terang Memorial Park along kachikimo padopon. Lapen kachikimo along auto driver atum pen sitame cherap chetodun pensi kachikimodunlo puta Diphu Active Reporters klembang Longsodar Ingti lapen Abraham Tisso pen ningjepon. Pini nelitum dak Diphu rongsopi Khorsing Terang chikimo mirbiri along itum Diphu Active Reporter pen katipi ponsi kedamtang 2005 aningkan charchim along adai avepin pen Karbi akhei atum mane pangthek atum apran kamudet aso aphuthak nelitum kami ning duk chepaklangsi pini chikimo asai dengponlo nelitum dak Diphu Active Reporter pen. Laso along nelitum dak auto keve, auto truck keve katang atum abang atum mana me nelitum nangcherapdunlo, lasi nelitum bangso chikimo ada ning duk chepaklang angthek nelitum adim along eparidun thekthe setame dak Diphu along doprong namanya pu chepangrumsi dak auto keve ka korte dam dam lapen dak nelitum reporter mate pherangke klem lapen korte dam dam chepangrumsi pini chikimo asai anai itum dengponlo. October achiklo lo pini arni song dak thak niphai 17 arni. Halabangso ahut council a bus Jirikindeng pen vangbom along charchim phrisek adim alongsi hadak pangthek thekthe atum pen la bus along tengkhengdunsi bang 41 abangphu atum aphan oso kebi pen ha akesar atum aphan an apran armutdet. Si bangso arni lake dak Karbi Anglong chot lapu kali setame penang an la Assam arlo an ke lake isi ningduk arni lapu ke arni ke-ik asonsi halabangso arni pensi lakha. Pima halabangso ahut halahai pangthek thekthe atum monit a-ot lapen ke monit aning angthin pu abang chevarsi alangtum hi-i sobar pi jo lapuson a-ot adur aning angthin chethapsi monit reng-ak atum aphan thang adai avepin atum aphan alangtum pen thangnat kachedandunji jo lapuson a-ot kali atum aphan setame halatum aphan kangjinso avepin pen apran armutdet. Lasi bangso arni lake nelitum aningkanvang setame itum Karbi Anglong lapen Karbi arat atum abang ke aningkanvang setame pini arni song thak labangso kachikimo mekri pen pehke setame kachikimo. News report, Karbi Anglong Live.